ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Nay, apay met daydiay a kaanakam? Manipud nasumokna ti aginum iti arak, nagbalin metten a mammartek. Ay, wen ngarud, Banang Dungaw. No umuna, ta kaduana pay ni Pari Badong. Laklakayan ti barkadana nga aginum. Ay, adda pay kaduana a maysa a lalaki. Isu ti nangisungsong kenkuana. Uray met ni Pari Kulas, bartek met a maysa. Laklakayan met a maysa. Awan manaknakemna. Imbes a bagbagaanna dagiti dua, isu pay ti ari-ari iti arak. Kanayonda siguro nga agsumlang ken ni Mari Tuyang no kasdiay a mabartek. Banang Dungaw, agungotka kadi met no agbartekak? Ay, awan ti babai a maragsakan no mabartek ti asawana. Nakarubbuatka met, Kuarog. Inka kadi agpasada wenno inka manen makiinum? Innak agpasada, Antay, tapno adda paginummi. Ti kadi panaginummo ti yur-urnongam? Ay, kasano nga adda balasang nga aggusto kenka no kastaka met? Isu met la nga isu. Kuarogak idi. Kuarogakto latta inggana't inggana. Ay, dayta galadmo ti kayatko a sawen, Kuarog. No kastam latta a mammartek, ay, saanka a makaasawa. Apay ngay idi saanak pay nga agbarbartek? Awan latta met ti mayat kaniak, Antay. Ay, saanmo met ngamin nga ipasnek ti agarem. Kasano ngay a makaasawaka? Dumtengto dayta, Antay. No dumtengto pay a. Ay, amangan no agbalawkanto, laklakayanka gayam nga awan pay asawam. Awan linnakayan iti asawa, Antay. Addanto pay mayat iti agkubkubbo a balikbayan. Papanam kadi, Chief? Innak agpasada, Kulas. Apay, dimo ipasada ti tricycle nga ipaspasadam? Sinublatda met, Chief. Adda kano papanan ti akinkukua iti tricycle. Ay, inta man ketdi uminum, Chief. Amangan no agunget ni nanangmo ken ti asawam. Awan maaramidanda no nalpastan nga imminum. Bay-anyo pay ta pasada, inta ketdi uminum, Chief. Inta ngaruden, kasapulan man ti karabukobko ti paayos. Wen, Chief, no saanka a makaraman iti arak, ay sus, aglaladutka a. Arak ti mangpaspasaranta kaniak. Inta ngaruden. Ngem, awan met ni Tata Badong a kaduata. Kasla awan makitkitak ken ni Badongmo, Mare. Adda simmurotanna a kabagianna, Mare. Padasenna kano ti makiusok. Makiusok? Ania ngay ti usokenda? Mangaramidda kano iti usok iti uneg ti daga. Adda kano maalada a balitok. Ah, diay makiusok iti balitok? Ay, amangan no inton agawid ni Badongmo ket addanton balitokyo. Wenno, ay, balitokto amin a ngipenna. Ay, nagkasaten ngay no addanto pay. Amangan no inton agawid ket awan a pulos. Ginnasat kano met daydiay, Mare. Wen met ketdi a, Mare. No suerteda, di adda balitokda. Ay, nasayaat a no kasta, ngem no awan, ay ket malasda. Kunak ngamin a saanen a mapan ta agbangkagkami laengen. Ngem napan latta met. Kayatna met siguro a padasen a ti agbalitok, Mare. Nabartektan sa metten, Chief. Saan pay? No maibus ti kuartata, mangipalistata pay iti arak iti agbambantay iti store. Kunakon ket, addakayo ditoy. Ne, asino dayta a lakay, Chief? Saanko nga am-ammo dayta nalaad a lakay, a? Nabartekkan. Dinak mailasin. Siak ti nataer a Kapitan Enteng. Nataerka gayam, a. Kaam-ammok laeng a nataerka. Kunak no asino itayen ti umay agam-ambing. Saanak nga agambing. Ta adda met igatangko iti arak. Kasta kadi. Gumatangka ngaruden a iti pagsasanguantayo. Ay, ket wen a. No problem. Alangan met nga agtitinnalikudtayo. No timmalikudkan a ket itangedko a mamimpinsan ti arak. Daal, dagas, I love you. Ay, unayen, Kuarog. Nabartekka manen. Saanak a nabartek, kagawad. Adu pay ti pagyanan ti arak iti buksitko. Dandani dika la ngaruden makapagna. Ibagam a saanka a nabartek. Inka ket maturogen. Ay, unay daytan nga arak. Ania la unay aya ti raman dayta nga arak? Nagimaskan arak, naglammuyot ti ayosmo iti karabukobko. Ay, nga uray ipaturayyo a mabartekkayo. Sapay sumanaoka no mabartekka. Nabartekka kadi met, kagawad? Sumanaoka met. O di nabartekka met ngarud? Mabartek kadi ti saan a timmimtim iti arak? Aya, ammok pay no ilemlemmengmo ti uminum, no awan ti makakitkita, ha? Apay koma nga ilemlemmengko ngay? Basta diak kayat ti uminum iti arak, ta adda ngamin nakemko. Ammok a makabartek. Apay ngarud ngay nga aglaklakoka? Naa. Unayen ta itsuram, sika Kulas. Taoka kadi pay? Saan kadi nalimpio ti matam, nana? Dina kadin mabigbig? Apay a damagem ngay no taoak, a? Kitaem man ta lupotmo. Nagiluska siguro iti kapitakan wenno sadino ditan. Naigalisak ngarud met. Natulidak pay. Isu a kastoy. Naa, kasanon ngay no adda nangsaruno kenka a bato? Bay-am a, no la ket agpadakami a nabartek iti daydiay a bato. Ay na, nabartekka a talagan. Mabartek aya met ti bato? Apay koma a saan a mabartek ngay no uminum met iti arak, a? Ti maitulid a bato ti kunak a mangsaruno kenka, saan ket a ni bato a tao. Hay, suronkon! Kasuronmo kadi ta bagim, ta saanka a makaaw-awat, a? Naa, ta siak pay ketdin ti saan a makaaw-awat. Ay, ditaka man laengen, ha? Kaduam kadi manen ni Kuarog a napan nagbartek? Wen, Kapitan. Sayang ta dika immay. Naragsak ti aginum. Madi ti nalabes a panaginum. Pangagas laeng iti bannog, Kap. Liwliwa ti nabannog, kunak man laengen. Saan a pangagas iti bannog ti arak. No di ket, ad-adda a makaited iti sakit. Ania ngarud ti ammom a pangagas iti bannog? Alaman? Ha? Simple. Inana ti pagagas iti bannog. Aginanaka, a, tapno maikkat ti bannogmo. Saan ket nga agin-inumka iti arak. Makapadakes iti salun-at no nalabes ti panaginummo iti arak. Apay ngarud nga ilakoda no makapadakes iti salun-at, Kap? Ay, adda kenka no abusuem ti uminum iti arak wenno saan. Kuarog, dikay kadi mabain? Pasaray agkuyogkayo ken Nicolas a mapan uminum. Ania koma ti pagbainanmi? Ket kuartami met ti igatgatangmi, Antay. Kuartayo nga agpayso, ngem nagalas ti aramidyo no nabartekkayon. Kaskay la agkumpare. Umapalda laeng. No kayatda a di aramidenda met. Saanda ngarud a kayat. Dakayo laeng ti kasta. Ay, siak pay ket ti mabainen. Ania koma ti kabainko? Saanko met a dawdawaten kadakuada ti pagin-inumko. Ay, kasanon no gapu iti kababartekyo ket adda dakes a mapasamak kadakayo? Ay, as-asideg ti disgrasia iti nabartek. Awan ti dakes a mapasamak kadakami, Antay. Enjoy life, kunada ngarud. Ay, naglumba kano da Kulas ken Kuarog. Ay, nabarbartekda ngamin. Ay, tulonganyo man ida, Kapitan. Ay, sadino ti paglumlumbaanda? Ay, nagsakayda kano iti nuang, sada simmalog iti turod, Kapitan. Ania? Ay, kayatmo a sawen, naglumbada iti nakipat a dalan a sumalog? Wen, Kapitan. Nabaddekan ti nuang ti saka ni Kulas. Ay, inggarawda man ngaruden ti bartekda. Ay, ni Kuarog, ania ti napasamak kenkuana? Idi nakadanonda iti baba, natnag, Kapitan. Imbag a ta saan a nabaddekan ti nuang diay buksitna. Ay, unayen dagiti a bartek. Sige. Ta mangkitaak iti kaduak, ta mapanmi ida kitaen. Agyamanak unay, Kapitan. Ay na, daydiay a Kulas a talaga. Imbes a matulongannak iti rigatko, ngem saan met, ta naynayonanna met. Adda kano idiay dagiti dua a bartek. Kunakon ket nga adda dakes a mapasamakda. Kunak ngamin a saanda a sumang-at idiay turod ta nabartekda. Impapilitda latta. Ay, basta nabartek dagidiay a dua, riribuk ti sapulenda. Sapay bumulbulod ti asawa ni Kulas iti kuarta, ta pagpaagas kano ti anakda. Perhuisio ti ammo dagidiay a dua. Ay na, masuronak. Ay, kaasi ti asawa ni Kulas. Nanayonan ti parikutna gapu iti arak. Ay, wen ngarud, Mare. Unay la ket ngamin ti rawetda iti arak. Ay, mangiramramanda. Masiguradok a masuron ita ti asawa ni Kulas. Adda la ngarud parikutnan, ninayonan pay laeng ti bartek nga asawana. Ay, no saan laeng a kaanakan ni Enteng. Ay, diak koma met pagtaktakan iti panawen ni Kuarog. Ania ngata ti napasamak? Saanda ngata a napakaruan? Kuna dagiti nakakita a nabaddekan kano ti nuang ti saka ni Kulas. Ket ni Kuarog ngay? Natinnag kano ket nakadanon idiay baba. Isu a daydiay, nadunor. Dayta ti kunak nga itden ti arak. Ay, pudno ta kunam. Ay, no saanda a nabartek, adayo koma a nagsakayda iti nuang. Ay, ania ngay ita ti napasamak kadakuada? Ay, wen ngarud, Banang Dungaw. Banang Dungaw? Ti met doktor daydiay. Asitganta. Isu nga agpayso. Naggapu siguro iti ayan dagiti dua. Ay, sige, ta innak agdamag. Kalpasan ti X-ray ni Kulas, adda kano fracture ti sakana. Ay, masapul a masiminto. Ay, masiminto, Kapitan? Wen. Agasem, binaddekan ti nuang. Imbag a, ta ubing pay diay nuang. No ngay nataangan diay nuang, di pay narumak ti sakana. Imbag a, ta saan a diay rupana ti binaddekan ti nuang. Ay, ania ngatan ti langana no kasdiay? Ay, delikadon a no diay rupana. Amangan no saanen a Kulas ti rupana, no nairis ti agongna. Apay koma met a saanen a Kulas ti rupana? Ay, sika met. Ay, siempre. Adu ti saan a makabigbig kenkuana no awanto ti agongna. Ala, mapantayo ngaruden iti ayanda. Ay, unayen ti kasta a langayo. Adu ti benda ti rupam, Kuarog. Nagsakit ti rupak, Antay. Ay, nalesles ti mugingko. Imbag ta bingkol ti nakaitupaak, saan a bato. Ay, agyamanka, ta saan a na-erase dayta lugpap nga agongmo. Ha? Ay, kimmaro ket ngarud nga awan agongmon. Ania ngay ita? Saan ngamin a makaawat daydiay a nuang? Ay. Pagsarsardengek la ngaruden, di pay la sumardeng. Natinnagak la ket ngarud. Kasano a sumardeng ket nakabuelo nga agtartaray a sumalog idiay turod? Mabalin aya met a sumardeng a dagus? Basol daydiay a nuang, Antay. Ay, saanmo a pabasolen diay nuang. Gapu iti bartekyo, naglumbakayo ketdin. Ita, addan dait ta rupam, loko. Ania ngay ita, Kulas? Adda la ngarud benda ta rupamon. Nasemento pay ti sakam. Kasla ketdi adigi ti balay a nasemento. Salbagto met daydiay a nuang. Kitkitaenna a tao, baddekanna ketdin. Ay, no saanyo a sinakayan a pinaglumba, awan dayta. Awan ammona daydiay a nuang. Sika ti awan ammona. Inton kuan, innak gumatang iti arak ta agrennekka. Ay, wen man ketdi, baket. Isu ti inumek tapno maep-ep ti ut-ot a marikriknak. Ay, salbagka ketdi. Kastam la ngaruden. Arak pay laeng ti adda dita panunotmo. Ay, ania ti klasem a tao? Ay, nagngingina pay met ngarud ti agasmo. Apay, mano ti kuna ti doktor a magastos ditoy ospital? Baket, nakagatangka kadin iti agasko? Ay, nagut-ot daytoy nabaddekan a sakak. Ay. Innak pay mangdiskitar iti igatangko, ta awan met intedmo kaniak a kuarta. No awan ti agpautang, o, kasanon? Ay, awan la kadin ti iduldulinmo a kuarta, baket? Kasano koma nga adda naidulinko, ket awan met intedmo? Di met makibarbarkada ti ammom. Ay, inka man ngarud umutang ken ni Kagawad Kuanang no ikkannaka. Ti dakes, no saan nga agpautang. Anusam a ti ut-ot ta sugatmo. Agpakaasika a, baket. Naut-ot a talaga toy sakak. No inurnongmo koma ti imbarbartekmo, di adda koma kuarta. Ditakan, ta innak agdiskitar. Ay, babawikon a di nagur-urnong. Ita ta kasapulak. Awan madadaan a mausarko. Ay, babawikon. Ania ngay ita ta itsuram, Kuarog? Awan pay asawam, ngem ay na, nadait metten ta rupam. Imbag no adda pay mailaw-an kenka a balasang. Wen ngarud, Antay. Naglaadak metten. Kasano pay a makaaremak ita? No dimngegka koma iti pammagbaga a saanka nga uminum iti arak, ay, saan koma met a napasamak kenka ti kasta. Ay, ni met ngamin Kulas ti patpatiem. Ay, isu ngarud nga agpadakami a nadisgrasia. Isu nga idianyo ti arak, tapno mayadayokayo iti disgrasia. Wen, Antay, saanen a maulit. Diak kayaten ti madisgrasia. Kayatko pay ti agbiag. Ay na, Kuarog! Saan a dakes ti uminum iti arak, no la ket saan a nalabes. Ngem sakbayna, kayatmi man a kablaawan ni Leticia Prieto Ancheta, dita Itiague, Isabela. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksyon, Virgie Buclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jun Reb. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.